Kami ang pasad eh. Assalamualaikum. Inanaki a wire. Sa gikon na salam, kalilintad na kapipi a ginawa. Kurente aki sa may kanan. Da manari, da. Maada dn. Na basta na di mambagian sa kaya doniya na sampay kon sa alongan. Ewa, may kanan. Katatan, katatan. Nangat pa matipadan. Na, makadap, o so langowan a bai sa, odi na di akn mitarotop sa gay pmagolaola anak o solom nango bangensan iyo manga mimbro na tarotop niyo ron so di kan kiginawai. Oo. So pman so manga raga ago so manga ngongoda. Na ba niyo na pniyati na madaya na gomat tano sa kapknggan iyo ko lagid ding o sowara ko, a maniyan ko na mabto so di kan giginawai na mabalbal siyan so kaisa o bangsa, miyagoto ako ka si Norlin Debes. Sa kataya na pamamakin'gan iyo so panimbang a brigida sa longkilat sa Ranaw a giya dn so idadalaw ki Norlinda. Sa aya man dn a kna Potri Norlinda na psmbsmbr pman sa inodara magaog a ba tongara a mangiging. Na domag siya so gabon na so kapapantawan on kay papanok di lakayan na di ka dn a ppngandam ka ndodo na so idadalaw. Sa kataya na wassalam. Sa di Tig na layay no manga dayo di diwan na Ay, ay, mani mangod ay di somaya na ko waw mambar ko limiwang arginay. Asa iya di ginago kalang a silam mo ipanibeng a berigid ka. Olangas ka idamo na miring ako marorawa pantaro pasali diwa miya bemberam anis. Diwa guso kawanan a kagiya da pembidara da pembagalina alina. Ongangen lo dada ko na pekalaga penakena ide gugusa de. Sigi po na ko ingaran a pesiwe na ngaran o da gugunawa reki iyan so kaparade ko so paengali. Gao ka pekena ga kena ya ko manga ulama tano langowan a suwewen na o di di enemi. Iya ipesod sa ingaran o Kadnan na ngaran o da gugunawa na. Ilang a tig o kitab da ga tig o paramana payo pagaponan a korang a bena si iyan ka. Di benar mambo so maso da gugunawa. Ika kandiri ko da miyang aden ko aden ka. Palayan iyan aden a pito lapis a langit a pito lapis a lopa a rages o dalem iyan ka. Dato a romarang ko magaganatan o limo a poonan o riziki. Aya miyakaaden ko tig iyan o Muhammad. Maulana biya ka ino ko pagindeni i Kadnan a pesiben. Da mana pekapatay a go da pekaoyag a go da pekabolong a ro warta o denggem. Ogo a ona, ona giyanan di matan, ka so den so kini ay toron, pangolo a o amo a o Hamad, so tiyara so, wa orola, ina de ano petimben ako doniya pakaranon na, inipangapapadeng o manga apoy sa Parisa, inipangagegebe o langowan a barawila. Depan o walongan a inipakadiwanag o langowan a bendegan na, inipamakalangas o langowan a tanongen na, inipamangembowat o ig sa bokay ira. Makasabang ako, lawas a ig o Nabi a makainom o so taw na di saged na kawasa makasagibo ragon na, o makapaigo na minitolod a rorang a solo sa kangodaan na, aw giyanan i imam. Katay a na kaya miyaneg aken na sa taw a da pamikir, da den pangongowa onotan ko Kadnan Tuhan. Aya niyan na tig o niyan dila a kayan na minirapi ko pasig na ipekudedi minadowa-dowa niyan den ka amay mambo ka mendod. Karoma sa aya bo den a kalombokan iyan on ka, kagiya so doniya na ana poonan iyan na ana kaposan iyan na amay ka so akhirat na ana poonan iyan na da a kaposan iyan. Tatap a paginged ka da a tobayaw a towa bedi pangidedegen a da a ngenan a koongan na bedi-bedi sabayan a da a baraniyaw a di mendod ko Kadnan. Giyanan i mataan ka maoma sa akhir na doniya pakaraan on na so da a di langiyan a lagid i Norlid na isa-isa i amalan na so ana di langiyan a 70 tarotopatan a peterimaan a potari Norlid. Tomo i pikir ka ko mangoda i dedalaw ka, ibeta ko diyan a katetali ko panakowa o berober a raga na temetemegen ako a da o gabitowan na tomo si Norlid a panamangkosan. Aray na ona o potari Norlid a na sesami likaon den a dowa kataw a dato a o sami pagoon di kay. Ani ay ka ko salapi i do ko masa, sapi do ko bengensa. Paninindeg ko inged sa torogen iran a iya maliwanag a pari ka madang sa torogen a di pekederondongan na. Aya maana niyan na pesogo ko mapiya na pesepar ko marata. Pakinegen iyo den ka tondog ko waran on so dowa kataw a onor ka. Andi tanto kelanggay a kipemboro den ko ron. Giyanan i mataan ka pakapenedeng ko ron sa sedepan o alongan a kiblat o masari ka a da pokan a kapanakasiden o makelok. Inirigi engko no radini dewa ko Nabi, piyodi engko Tuhan a piteyaan ko Rasul, maadin ago makaaran dengan da tanonga, inged da tomiyanonga, lembe o nakaaba ago giya Baitullah, kagiya mapapayag a giyanan i pitero, tepelawi-lawi ino siran a na ikadi, da iran ben sa na iya amal iran ko inged a inipanalan iran a me kami kebem. Sarana beroba na ako a dosa, mengkasan ako di soti, tarimaan ako a amal a pagdaapan ko a o simba na iseno a onay ka di da iran pesan na e. Amal iran ko inged inipanalan iran sa makami kebesaran na anak pemana patapalaw a mala a da ka sosomaga ka kiyasosoleden o pata imam sa makana go so pata mode bawa si go dowa i inged. Katangkad o malinaya 13 a radengan a di oda inged tanan a raba. Benda kalilipati i papanok di lakayan a pagari a kena na ino ka diri doka so paganay na gopan. Pasi pembari beka sa manga tatara gendeng o ama a maing korona ka. Kagiya sa imanto a pegilay sa pirata sa mangoda i dedelaw da gaong ko ragat ka. Oway a masino ko na da da tumolaod ki Potari Norlinda na ikeyang ko ko inged a te. Kolo a oso a ubin. Iya, ina ni inga ko bibiro a ubiliyanti kami ni karang ko a oway. Pembegelan a so a orana o na da sambero. O nando a o nararaparapen so ig na da pamarasiyon na gigilaten so ragat na maranti so alongan a da da teman so a olaod na da rogong ko ragat a toos ago karina. Seka mamboladan ko a mangoda i dedelaw na pangonda ya kamelan. Da a belaben ka kasindes no go mengget so laod i pagiro ina ka. Pinggeranti anak si Potari Norlinda na asar a pageyong kaki. Mangoda i dedelaw na totor dowa ko ngka katayo den aken seka. Panamang ko sa. Aray na o na da ako a oway indi na na pito a misnendigin. Tanaga biro lebela da palaya mali. Iya iwana ga isa ka tiro a on na pito aya kalimen na aden pen a penggirawa 56 a aden a pembeyanan a 70 tarotopa. Siya lindowan iyan a 70 a inged tana probinsi iya ka. Na opama na ko bendila ko Pilipina, pela ko Pilipina sa telo soson i salaga patawaren na niyan a telo a boro di iyan na. Siya wata de iyan a matatampar sa poro na walo a tingkap iyan a matatampar sa beba. Kagiya sa imanto na masa a ibo ulingan na. Daan ko a indinan na maana niyan angkaya na mainged. So malo ko maladaw na boro na ina go so loga taman sa tago dowa na pensemagi de na wati go ni Norlinda. Inano niran pemangko pata pemosara na owa. Pata piyaga dila na marogong na magending a mimbisa go de ago doga. Aya kiyan de to ano pata katawa de to a lilang o pata beina. Ano nena ka pemangko manga adilaga o sa mebaya ko a toran na. 24 ganap so pata de to na giginan i pitero a 23 a manga adilaga o sa mebaya ko an. Towa oran na ba ko de ana pekharang ko makaimanto na so masa. Saya kiya tingkapi sa bekena bekem. Aya wan ka kagiya milelembe so Batara ago dato na walay na potari na di kano pemangkewan ka peda pekeudasan i manga panorogenan na tiyangon sa irano na go so basasara na. Ano nena ka pemangko pata inged mala a da ka sosomaga i kiyasosoledaan aya maana niyan o bangen sa ko irano na so madembe na sa awir na. Kagayawan de da mana pakinegan iyo mana ka. Makasen ko siro mangko siyo polo go siyo. Aya maana niyan a pinipongan a inged a pimbelawagan iyan a dowa probinsi. Maana so di lesor ma a balowa na sa ino. Ora ati ay na gowa ka amborari ka anak ko merimbang a so a olotan. Begana pagalongan a igira a pwede. Iya idaren na misolotan sa ano nang na mabalo na kisolotan sa begena di labeyan na ano nena ka pemanang kaya pata inged. Igira pegeder na paganay so pantaon na taman sa kabesaran na gogolimbo sa pendedeman on sa kormatan a di mindeyaon. Akasen ko siro mangko pata dato sa monaya. Igira pageder ka saken i so maraton. Kagiya miyaneg ko ko manga matara, gede na o binay na balowan a riyo na nanabiye, pakinegen iyo mangka kagiya so o binay, aya pekenatan na, rona na milelembe, pangkatan i solotan a beken a bekay iya awanan na, go so kadada mendagi solotan ko dada maadi a petarapoeneng. Iyanan i mataan ka ino niyo tanodi, langon a milelembe ka so pman so balowan a aya pekegenatan na, pangkatan i solotan sa araka to talao. Di mipagano na a betogan o riyo na aron milelembe. Betogan i solotan di masangkaya. Go so kadada mendagi iya solotan anan sa beken a di labeyan na. Kagiya mapapayag so pman so labi. Igira pagedaran betogan o labi. Rona na milelembe o misolotan sa monay na. Taman ki kabogatan sa di petaramonay na ano na na pempemanako. Solotan pangadapen na di petaramonay ago so kiyademendeg. Giya solotan oto ko kabelangan sa monay, iya maana niyan sa araka to baya bogi, iya na anak kaetom. O maana ka kagiya so o binay na rona makagegenat, kiyalimodan sa tawar o paomay. Iya i bolingatan na magariya-riya ka kagiya so o binay. Poon a bansa niyo a kiyadidangan iyan ko di gaida na ba ina kagiya deridayan na adawat ko kaimad. Kagiya so kaimad, kagiya palombeyan na mikaira si monay na kagiya kaapida na mikaira si timor na. Go pman kalapis ina sa podo ko katindeg a ro pamirinan iyan na. Opapegay bolingat o rogen iyan. O, ay, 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 na, o, ama, ay, ko den a kakagiya soriyo na. Giyanan so linilangon a wal samagi. Iya indi na o aro na makagegenat so misolotan maamor sa araka tano nong nga aya kiyademben na adilang na alado na ba i kapenggomepen na. Tanodi niyo mana go so radiya to a sa beken a pindolonan na. Pakinegen iyo manga so kiyatanto niyan. Kiyaindi na na kena daan ko a kaasen na. Kapepenagontaman o patapan o rogen na igira pagedaran na. Solotan misolotan sa besaken na. Mabalong ki solotan a araka to radapan a solotan a darimbang a di petarapantaran na. Misolotan maamor a ina reka tatambo na. Iyanan ni man. Atay na nago a kamborari kena aya maana niyan na sa lagid oto sa monay ago so siyaoma. Iya roo makakagi mapapayeg aya pemamayoran na. Ladi ba i rahma pamiliya de mama. Di kano pemanggawa na langowan a kominalaka. Akasen a kepeman kapepenotola ko ko a di ba pagindenan ago so pepenalamatan o manga mimbilang a taw ka kagiya ka so masa na kapembilang a taw a na masa o ay boling. O ba tano dawaya o bala tano ko winged na. Giyanan i mataan a so kiyatanto niyan a kapananangga olo. Aya oto a tandi. Kaya patad oto a ikalima si tali na ikanem si gento na poon ito marompong na. Giyanan i mataan a kagiya miyanganon. Kapapenganon iyan a kasengko siro oman na. Pangkatan a maraya go lima dato sa palaw. Di kaya molanan i solotan di ya belako baya bogo masiyo. Tanto a moriya taw patapan o rogen na di iminde o roga a 12. Sa di ya petaraga kapaaw. Go so kandidi. Maya indi a gangkaya na mainged a pimbobowongan a manis. Kawali sa marantaw a tig o manga. Wa onor na so kiyanag ko ron na kena kabenar den ka panotolen ko kirangat lagid iyan bo mambiya oto a tanda. Ino da sana marago manga tataragendeng ka. Katawan iyo pman a so waranen sa bobo na ba isa tawaan na so ba isa mintering na. Oso si di kadato sa araka tabowelan na. Na o pman anan ba isa mamaan na. Aw giyanan i ime. Atay na siyaporna beda ani papano kedila kayena araka to madalem kaya ami, aya ig akn na 14 a biyorod a agman na kiyaneg ko ron a papanog dila kaiyan na ati katawan ka a pagari ko laya akn na igira pagdar na ara ka to madalm na pat siran katindg a biyorod a agama sa di ptara gkapn na pat siran katindg a biyorod a agama sa di ptara bban na nm siran katindg a biyorod a agama kalallmbaan sa iye. Bkna ba kayawan ka kagiya so tamporong na manganganon sa raya na taman ko tongan-tongan na aya maana niyan taman sa kabasaran a manon sa ba kayawan a ron tano milalmbaa giyanan i imam. Atay anan na o pagari ko laya akn na bilang a tawan tano. Inibanto sa sogo kabalabaw sa imanto a o oman-oman ma kagid si papanog dila kaiyan sa darpa miyamorg o kiyalimodan sa taw na oba iran tangkapa aya tangkapa miro na bdng ka sa sana iya dilidigan sa o kotay papanog dila kaiyan a takino babsa ika omada sa lago bati mangoda i dadalaw na binntay a wasawasa Bgmbaran sa biyay di ay na o papanog dila kayan na o basin dila lalag panimbang a barigid kapsbiyay rowan so awig na kbangwat so orog ka apiya pmbtoman na aya maana niyan na ba oman a ba minti na ba sisaya sila dangko kalilimodan sa taw. Ba so imbnay akn na di akn ipngonota. O tari Norlinda, pkhababayaan ko. Panaman akn na dari di pnsiyola na obar-obar ako dn. Tila na da ki ngaran na sinapar ki ginawa a mangoda i dadalaw ka da ta pngkabtowi na iningaranan ta dn. Ska si Norlinda na ska si i dadalaw a pantag ako ri ska. Giyanan i imam. Atay na ari towa sa master kaya miyaneg akn papanog dila kayan na o siringan so. Ogan di nga tig o Noa o pagari ko a mataragndngan na o kiyaneg ko ron a miyakagiraw ako a takino babsa i si papanog dila kayan a manog di talakina sali. Nga na di dongo ba na di nga na sa na ktaktangan si tongo pamaraangan. Na ino ka diri doka o ba si dila kayan a mangkowa gigilay na opama ka talawangay. Kotari Norlin na dowa ni dowa ni iyan na ino pagari ko kapakasimili inta si Kotari Norlin di. Panaman akn anan o andi tomo ko ragsa mabansa di toga ago sogo pn a ragata. Ngngnng a ragata kalo da sa linawan a ragata o ba krola pphamampang ko palawan a gidi i dadalaw. Aw giyanan i imam. Tay anan a maaying ko dn a kakagiya miyangnogod papanog dila kayan sa rkatoma. Gandi nga pindi ani pondeg na na ino ka diri doka ama manga miyamorag a bnar ka. Da ko a indi na na ini kalimodi wa ini katapowa di lago milapang anon na pd patasara na wa binaning ko iranon. Sabap a ini pn a da ka aniyo katokawi ini bto sa sogo ko manga tataragndng kadaan ko wain. Indi ana so paibuan si ke sa posting a powa orai sa lapid a oko masa sa pid a oko be. Ngan saya paninindg ko ingd ka ino ron minibto sa lapid a oko masa ka kagiya mapapayag. O adn a pkagid a marinawi kandolon ko miyakambalabalan a kormat na rinaw na aya maana niyan na o adn a pkagid a pnagnd a silang a pngaland a baba ska pkadolon a land a papamina so marandang a di iran i pngoonot ko. Giyanan i mataan ko pkalimodan sa taw. Kagiya so mimbro na di mamagawid a sa mapnd a gomalan na initondog iran on so sapid o ko bangan ska. Kagiya mapapayag a oman i isa kiran a pgogopat tindingan a kiporo a kipangkat a kipamanay a bato gatorogan iran na i. Aya tig o pnotola i seno lalakapan a ktalikodan iran na manalilo ko gongan a kaporipi Kagiya so ptdk don tanaan iran na ptimbog so baya na kaisen o pagaya kna lakong angko dn sa langka ba tami pngingisi. Madakl siran a taw a pladlad ko lopa a di mamagawid sa mapnd ago malaka. Makasasa ibarat a pito lapis a bd na isa i makagdam tanan miyakagdam i anggawta o lawas. Kagiya so mimber on na matataayon siran a kiporo a kipangkat a kipamanaya a bantog ka. Di maana niyan kagiya milalambag iya siroan a iya ladi tay giroan a so giya so olo a otay. Ana iya sa bantog a bakayawan a kataya milalambag. Iya isa ko di ko marawag iya siroan. Iya na iya. Iya solotan na kapdak iya paiyongan ko binala ka binaning dong bo sa sinayan na padang a gimbeen na lagawat a boro na iya sanggibo i perla sa magatos i gerige. Lomangka na manisa na morod na kakasiyan a ladi tay giroan. Iya solotan na oda sa mosawira a ladi terabil pakes. Batogan i siroto a kataya milalamba. Batogan i siroto a aya dn sa rainto. Kadaradatoan na naka kagiya mapapayag a batogan i siroto ino di kadayawi aya moto a tande. Radi terabil paksaw kagiya mapam. Payag a kadaro sa rainto ka ino di kesalongi. So minanandig a ingd so miyakambelay. Ya bala ka igira a peladlad sa arakat a Mindanao na totondogn a ki ima sa kampong a sondaro na. Aya maana niyan na magendod sa norte na ipndolog a mobil ka. Kagiya mapapayag na opama na kadari sa rainto. Madakl i mangoda a matindo i katimba ka palaya mitrining di kerita na potaw di kena sandi iya ta. Na opama na ka oman i bata iyan a bobangkala sa potaw a totobo sa tombagan. Iya na ni mataan a giya siroto na ladi terabil pakis. Di pkhadarondongan a kadaradatoan na kadaro sa rainto ka. Aya miyakanditaran-ditaran a maporeg. Titirn sa kakiyan na opama na ipagediliyan a sandiyata a dato. Kagiya mapapayag a di pkhadarondongan a kadari sa rainto. Iya siroto na tonganay a dendingen na tonganay a pagari a oto a tanda a di pkhadarondongan na ladi terabil paksaki. Iya maana iyan. Ana kabilang a taw a dato a pagogopatn dingan, torogaan iyo a isa ki pamanayo. Banto a oga tonganay a pagari, iya kadari a boris. Kataya milalamba kadari siroto iriya. Giya gowa powaya di pkhadarondongan sa omenangan diya angka bnar i kangodaan a ksarigan sa na ana ki pamanaya a bantog ka. Aya maana niyan ka ino di kesalongi a batogi a boris. Kadari siroto iri ka kagiya mapapayag a ino di kedawai ka. Makibobolayoken ko salakaw di salakaw na makasasalamatan sa ipndodon a iyan kagiya mapapayag. Batogi a boris a kepakay a betonggo a pegopitan a pira kalalan a kowarta. Kadaradatoan na batogi siroto iri a iyan tangan iyo na. Di kano pemagawa na kagiya milalamba a iyan tangan ka batogan i siropor. Kadari daraw miri ka aya ayon a dato sa bakayawan minombawa. Kataya milalamba ino di kesalongi san sa lalagiyan a di sarat a birokan sarat a kaonotan sa awit mbantogan. Niya iyo aw a batogi a idaro aw miri ka aya ayonan dato. Giya siropor anan na ko na siro. Waw pay ba aw batogi i miga a setar a kataya milalamba. Kadaradato aya tonganay a pagari a batogi siro sikis. Siya bo sa ipo di na kataya milalamba igira tanto beto na dato paniyorotan na. Beken a bakayawan a isa mambo ka maareg. Domaorogan i ata kagiya mapapayag aya iran hadapi agama o Islam. Diyangka a taroto pa oda sa mosawira a batogi siro sibil. Aya den paro-paro a aya maana niyan kataya milalamba kadari pata dato a bakayawan minombawa. Ay pandepen. Ya na ri siro ita ya bibi make. poras. Kataya a milalambeg bantog di isi. Iya iro i tanago so kanan di damende gala di a napasira. Kadari sino na ina isa mambo ka maraga kadedendinga. Nang katawan ko, o da sa mosawira, betogen i wan si dowa aya Abu Sima. Kataya milalembena go so lingayo iyan a mala iyan ko tapara potari pelombetan na. O da sa mosawira, betogi kabelowan a aya Abu Nihay. Ay, iyan tangan iyo na so kiyatanto niyan a pakapenedeng koron sa bentogen a marayag e, igira tanto. Ito aw na bantogan i wan tiri a si Abu Nur Aim. Kataya a milalembeg kadara dito. Waw anan na si Abu Nur Aim, aya poon a dato sa bantog a ba kayawan a mabalong i wan a por. Kadari good night na riwan pay ba igira tanto beto na si Abu Arapi iya. Aya maana niyan si dato a di masangkay ba kayawan minombo na. Ay, iyan tangan ka, kataya midadembe, kadari wan pay ba isa mambo ka mareg, kadedending a korona begi bayo pisigi geri bango permero, a bayo pisingayo. Kadara dato aya si Abu Arapi, ay, iyan tangan niyo, okay. Dato a di masangkay ba kayawan minombo. Isa ko di ko maraw, ay, iyan tangan ka na so kiyatanto niyan na. Ay, maana niyan na pakapened na kan bantogan a karayag na di bui matinik. Aya den si wan si kasena, lomimbo ki wan si bina, kadari a miresap. Aya radi a moda sa bantog a ba kayawan ka, ino di kesalongi, pagadongan ko kitab a negawan ko Qur'an. Kataya midadembe, kadari a miresap. Aya radi a moda, ba kayawan minombo. Ano na kandaan sa, aya maana niyan na kadari wan na ina kadari green rose. Tonganay a pagari a bantogan ito si dowa igira tanto beto na si Abu Rai Salam na. Ay, panepatiyo so kiyatanto niyan a daan ko a indi na nakapepenoto lako sa bantogan a man. Araya aga aya den si Black Pira, aya den kambeledos. Go si 23 a bantogan igo. Waw, debo ya isa mambo ka mareg a giya go debo ya nan ka. Ino ron minigerar a bantogan igo debo i bilang a taw a dato, tiyarti a dato. Na ola-ola porong a mamakawit i bantog o miyakabelabela. Bantogan igo debo yo ay pandapat ka kagiya mipenedon. Miyakasegolingon sa ongangen a pesedeg dalaga peselindaw na 24 a ladi a bo sa iimin. Taman sa kadedey. Tonganay a pagari igira tanto beto na bantog i sa ina aros. Aya 25, ba iya di malapis ba kayawan minombo na, na 26 a bantog i City Hunter. Go so kadedemendeg a bantog i Birinais. Aya 27 na giya o senganan na sa bantog a ba kayawan na so kiyatanto niyan na kiyain. Ay, na kagan na ano na kagan den sa kadari 28. Kataya a milalambela di sa ay ini. Iya isa bo, iya isa ko di ko maaraw a benar i kangodaan na. Sarigan sanaan to gugu patendinga sa torogan iyo ay. Kagiya mapapayag, kadara dato aya a bantog i 28. Isa mambo ka marag a ladi sa inisebo, isa ko di ko maraw a bilang a taw a dato. Aya oto a tanda. Tonganay a pagari a ladi 29 na. Igira tanto beto na si Abu Aram. Ay, la, na, ay, pandapati yo, na go si Puaw, tabi, rebes, kadari, teri, sirwaw, na taman keterem. Tiwan na, aya, uwaw, musa, ilin na, miputeri, maamor, kadara ba kayawan na, kataya, milelembe, kadara ba iyan na, pamitoon, noraya, pandiri, gembulawan, o mabinentay, kuwing, demakilang, o pengampong. Manga antangan iyan, gowa kemborari kena bantog i tereti ito, kadari destiny, tiga kena mon. Waw, nganganan ago si kambala, tiri iya si Abu Diyalil. Ayan tangani yo, kagiya biyil, lamba dato pani orotan na ano na kampamana bato giter te pora kadari sarimbo korana. Taman giter si kesa bato giya ila dira go si ter te si bina aya boi sampiyon. Di imi pagano na pangkatan i terita. Aya siri mo ba ila go si ter te na ina si Abu Diya Malodin. Atana mi lelamba na ayan tangan ke pakapended na kena o solo po di niyo. Bato gi purtiwan aya Abu Nura ayan. Ano na kende na kapagideni ko oron sa. Bato gi purtituwa igira tanto beto na aya Abu Nasiha. Aya maanan niyan a dato a kablaangan sa bakayawan namin. Inombaw na puwarti tiri aya Abu Nisrin. Aya siyawa dato aw sa bakayawan namin. Inombaw na so kiyatanto niyan na irari kakendeen sa. Bato gana marayaga bato gi kabalapor. Igira pagedar na Abu Nur Asiya, kaya mi lelamba na taman ko konsiyal. Ipakederondongan a manga konsiyal. Igira pagedar na ladi, basadi, barra, aya de silim, gas. Kuso kada da mendaga, igira tanto beto na ladi kamadelo kesada ato. Oriya tawidan sala, bato go balabagan a go so kada da mendaga giya mo mamarana na pamilya anintir. Aya den si anintir a go so kada da mendaga kada da ya ipoyat. Aya poyat makaanam, a go so kiyapam. Ngano aw na ladi raya na linog na ano na kenden. Ladi sa ipasang kada aw igira tanto. Beton na aya ba iya go so sabato ga ba kaya awan na. So kiyatanto niyan a da ko wa indi na nasi pedi salongan a go so kada da mendaga Abdullah o bi inay. Rugi ya kada da ya. Igi bo beto na kada da ya iba sima aya den pada paatan na. Inan. Dalaw na gowa kamborariken. Giya sirowan aya ladi taigi rowan a diyan i ralosiyem. Reman na giya sowa olotan na iya ako ba kayawan inombo. Ino di kesalong iya mapakaya betong kowa. Ansala lagi iyan a di sarata biro kana sarata kaono tanga ba rami gi bayaan a di montawar sa bansa rami gi pangalodan a di mo kasaalaga. Inayon ano kampong a ino no dora aya tala di taigi rowan. Diyan i lasir mano a iyan tangan kana taman sa kadedaya. Beto isi teriya kadari Abu Eris. Aya Irman torogan iyo. Usok iya pangano na giya siro towen a na radi terabi lepa akes. Aya den tari sorira onto gi sara inton na. Tiga kena mongangan na go so kada da mendaga ladi towin di paiba bato gi sa ina aros. Aya den aw di tora torogan iyo a ina ano na kenden sa. Ladi Abu Asim a giya wa siro aya aya adeba isir. Go so kapanganganon na bato gani siro pora kadari daromiri kagiya siro mananang o di bisiyo no owan. Ay, iyan tangan iyo na gowa kembodan tingan sa bato gi siro si bina aya de paro-paro wala do ba i siro masa lada di bisiyo no owan. Ano na kapemana kadari siro na ina ladi iya lepas ire. Boled da iri ketora aya maana niyan den igira tanto. Wai towan na aya di bisiyo no owan na katana milelamba. Bora da dairi ketor na ay pandepe. Ya taka na taman ki siro paiba kadari migesetar. Aya maana niyan a giya siro manan na sa kadara di bisiyo onto. Oso kadede mendaga bato gana karayaga kadari wan paiba siya bo repiya. Kataya milelamba na do ba i siro man Kanan aya di bisiyonto. Isa mambo ka maragak sa riga sa na anago si kaberteriya si Abu Diyalila. Kataya midadamba so borday riktora aya di bisiyonto na kagiya mipendadon a kasengko si Romana bato ganiwan si Ibin. Kandadaya i Amir Saba igira pageder na aya di so ulama. Tiga kena pegatang kagiya mindaya on na teretipa ibala di belak mambo. Aya maana niyan maroko miyalepas ka kagiya ko mapasad si papanog di lakaya na ana so miyaginana na ino kadiri dowa aya ko miyatondog na aya pemana benara na belak mambo kataya milalamba. Tagada pagari ko wala di teretipa iba. Isa ko kesariganan na o pemana na domangkana manisa na murod na kakasiyan na agiyanan imi. Tana nariya miyair sa baya den si ulama. Pagalongan ako kita belgawan ako hukum. Wa oraan ka ipepenonon iyan so inindito o Nabi a parangay o Muhammad a sogoan o Kadnan a bantog o lima gonang. Giyanan i mataan a so kiyatanton iyan na kiyainginan. Na bantog iyan a marayag kagiya ko paganay. O da sangko si Romana o nora bola mayora ladira bantogan iray. Iya kema a pamiliya iyan demaman na nago so bai semayora kadadaya i Dante. Mamili batingolo ano na kempeman a bantogan i solotan a bakayawan winombo. Aya maana niyan sa bantogan a noreti aya na di taigiroan. Ay pandapat ka giya siroan anan aya ko na lalako na da ko wa indenan. Giya solotan anan ko bakayawan minombo sa arakato madalem. Si Haron di makota a pamiliya angen niya. Sa mambo ka maraga go so kiyapanganon na so barangay si Romana kena kabasaran. Si Anwar a kota aya den kadi emirana. Akasengko si Romana so barangay si Romana bakayawan orati. Kataya milelembe kadari mona oraya pamili ko monderan. Ano nengko si Romana so barangay si Romana arakata di lesor. Siya Senawi a kotena, kakinegan iyo man, akasengko si Roman, dato a kabogetan. Ladi sira depa ko lago so kadede mendeg bato gi dato imam sa bakayawan minombawa igira pagederan na dibisiyong komander a kataya milelemba. Na aya maana niyan ka kagiya katawan ko a madakel siran na ipagegedidi iyan a sandiya ta a dato a sinapakaparangan a piyakambeyan a ana pimberang a pangendo a ibarat o poison. Ititilag di rako pengarasi pemendegen na iyanan i mataan o kagiya mipendedon miyakasenggulingon. Ay iyan tangan iyo na aliman sa ari. Moriya tawi morado kagiya mindemendeg ago si ba iyan a bisa bakayawan minombaw igira tanto betonen na paida ko monderam. Waw a kambenam. Riyai kena ladi ayonan dato sa di labakayawan. Si Ismail Bedo no ay pandepay. Iya teka dato a kabelangan sa bakayawan minombo. Aya a sepay na tagiya ko siyala aya. Batogi a lidaya a kataya midalem dena. Boso pagariya kena batogan i migamola alayan sa. Aw kataya mimam. Masa migamola sa alayan sa na da ko aindinan. Dato a kadiyemla sa bakayawan mi inombo aw si bumbong o binay na ano na kampeman sa ladi dato mangoda aya masini kampo. Igira pagederan si Malik Ampo ana Abdul. Kataya milelembe aya basinta o binay na akasengko si Romangki solo tapi te ilan na beken i dato mahida. Diyai ko minderam. Iyai no na ba iya Roma penataw sa tada maisa. sapa, kataya ami lalembe a moriyataw. Biyay na iyo kagiya ami pen adon na taman ki Mama Adil. Igira pagdalan na bantog i baro di balang. Isa mambo ka marag anon ko sero mansa. Aya maana niyan ki Dato Karoma pen taba kaya wa minombaw kataya mi lalembe aya abo ay ina. Oso kadadam dagi misolotan a sari pati a petara songgot. Nanaya ongko si ala taman ki Aliyasa ago so kadadam dek. Sii ko si ala bin Zakariya kataya lembe siran. Tig a kepemana e ala bin Zakariya sa ara kato madalem. Go so kadadam dagi ara patedom erang. Iya ko si ala nan go so kadadam dagi tabak dibisiyon. Bapa amay oranan. Iya iga kenang amon. Owaw, nga na kasolotan a pangadapan sa di a petaramonay. Aw tabak dibisi, waw na bapa amay. Waw raya sa di a petaramonay na da ko wa indinan. Igira pagdaran o Raisa a balang kataya mi lalembe a moriyataw iyo binay. Igira pagdaran ba iya samporna. Kataya mi lalembe a pamitoon o Rai panirigan bolawan. Mabinantay ko inged makilang ko pengampong i manga bantog niyan. Ay pada pataka kataya mi lalembe si ba iya samporna. Ino di kesalongi kadara ba iyan anaka. Malolawa maayon a makasalamat na i pendolo na iyan. Penanalo sa sigid a kapay sa pagkaiposaka ayon iyan a taw. Ba iya samporna si Noraisa balang a moriyataw o binay. Kataya mi lalembe di ka pemampengan damaka. Kagiya katawan ka o ba iya samporna ka akaseng ko sero mansa. Bantogan iyan a rari iya igira tanto. Buwatun na si Salama ko Usay na aya den Sulaiman. Ay pandepati waw ay gira tanto. Waw betun na aya den pataba iya giya mata idanan. Aya ko na lala ko na akaseng ko sero mana. Bantogan a maraya igira tanto betun na ladi a bosalowa. Aya den destiny o a tig a kenang amon. Waw nga na ri dato waw made ka dato panabiyen. Go so kandede a mendeg bantogan amay. Raya gisa rapi makoranda waw di ko mindere. Iya ina na sa rapi makoranda o kagiya mindiya ona. Miyakasegwaling ona aya puwaw ona. Nga ba iya isa bantog a ba kaya awan. Aw na ba ko den mangrem. Rangko aw mana na sa rapi a pamili makarondo. Kataya mi lalembe a ladi pon a ba isa ba kaya awan min. Ino aw mbaw na aya ko aw na lala ko aw a mangoda i dedalaw. Panimbang a brigid aya ikidiya ono salong kilataran aw. Sa imanto a ina da ko a indenan na. Bantogan a maraya ga igira tanto betun na. Bantogan a maraya ga kataya mi lem. Lembe a ladi a bo na si ba ay sa ko di ko maraw. Go si Abu di iya mal na o taman sa kande. Iya daya bantogan a karaya ga kadari Abu Nuaim. Sa mambo ka maraga go si ba ina ima. Kataya mi lalembe ladi ba inam. Iya ima alilangi darwa o miri kena ya ko na lala ko. Ba ko den perang ko manga mimbero. Oway, ipo ko sirowa na taman ko las na bera bisita pen sa do kala budayo ko torogen. Taman ko sima-sima aya lalago kenon na mangoda i dedalaw da ko wa indenan kadari ba inoni. Kataya mi lalembe kadari ba inoni ko ba kaya awan minombaw. Ay antangan kana na arpiya. Si arpiya tahira sa ko di ko. Waw maraw na nariya itahid kama ado kagiya mindiyaw na da di iwang angkoron katanang ko waw makaim. Waw wanan na osol waw podi niyo. Sabo sa inisorat a inisogmit iyo na aya ko mapenotola katotolongan ko oron. So togon i maporo a da a paawing iyan a so Nabi na manisan so manga manosiya. Aya maana niyan tatapos so kalipatan lagid o pagari ko papanok di lakayang kalilipatan iyan so inged a tanan a Arab na aw na ino kaidin. Aya irido aw ka aya ikidiyon na palaya ko a pirin. Golawan a siyay kapatay tana siyay kay. Iya walo aw na sa di ron pempagayon na daan di wengkorong katanang ko makawanan. Mangoday di dalan a sa di ron pempagayon. Aya karang ko maoni panibenga berigid batara pen sa dato na walain sa poteri na kanakan sa mangoda. Begoto sa raga sa aden a di langiyan. Da karoma niyan sa bitowan sa lokas tama ko manga belo. Da di wengkorong a palaya makawanan i panibenga berigid. Dn a oba iyo sa romba oladan na akan naka tanang piyagasidan sa longkilataran na. Na ino pemana na ka so kiyataton iyan na aya ikidiyon tolotolo tano o manga mimbilang a taw a prekuwinsi. Iya, na o sa imanto a iya lado pa ibuwan sikes. Pakinegen iyo manga saken i pendera ongka so kiniisage. Diyen ako dowa kataw a onor. Sino pepenganon matalinting a rogong mana irarapen ka makinit a bolawan. O so saken on mambo a mangoday dedalan a so paganay a nambar. Aya paibowan si kasena ino niyo diya ita kadaro nambar paibeka. Maana niyan ka inggogolalan iyo a di maroko na imana sogoan o Kadnan a pandoan o Muhammad a inindato o Nabi. Go isa i kadowa na initondog iyo ron a kadaro nambar o wana ka katatademan iyo so Kadnan a pesiben a da den a rimbang iyan ago da a lawan iyan. Kagiya mapapayag ago isa i kadowa na matataayong kano a mai isa katindeg a manga mimbero ai. Di mamagawid a kiporo a kipangkat a kipamanay a bantog. Aya pman a benar a initondog iyo ron a ikatelo a nambar a lado nambar a sikas. Kagiya mapapayag a katatademan iyo so nambar o na imana inindato o Nabi a paninggilan o Rasul. Giyanan i mataan a owana mata o rongko lima roko na imana mapamanotol iyo a manga tataragendeng. Totondogen iyo ron a nambar roko na imana ndaidait tano sa manga mimbero ai. Dn a da pira na rowar ko kalilintad ko agama o Islam ka miyailay sa tanda a kiyapagadiladila ptgdir kompas. Aya pman a benar a itotondog aken on a mangoday dedala opama ka sonta on sa torogan iran a pira i lalan iyan na go isa i kadowa na aya maana niyan na opama pn i keta a ipaitaw niyan na giyanan i imam. Atay ay na torog a miyamoreg a o sa lapid o komasay, sa pid o kobangan sa paninindeg ko. Iya inged ka ino piyakaborod, torogan iran a iya maliwanag a prika malangan sa torogan ka di mamagawid sa pnd ago mala a pmagarogan a pmala ago maito. Kagiya so paginged a iseno i bbkn a palaw ganding a mina. Potari Norlinda a pkhababayaan ko, bangada mapamnag si papanog di lakayan a manog di talakina. Aya miyan korona si kon si Norlinda, tig iyan o mata ko a tig o no pagari ko. Rasa o bdan a kna na, pkiyanag ako ron, ppkaayon ako a mangoday dedalaw saya makagaganat. So manga manosiya ko a potano a Adam. Kiyaadn a on dn a o Kadnan a psimangka aya ropa o hewana. Si mantiyonggos aya maana niyan a tomampa sa diyowa. Siran a manga bai ka da ko a saporo ka o ba tano matingag, da ko a sababa ka o ba katotolongi. Da ko a salikod ka o ba panarikodi so siran a manga bai, kna ka bnar dn na ino Norlinda ka pamagomanan a kna. O ba oladan oto i papanog di lakayan a ba niyan pindging rasa o bdan a kna tig o no pagari ko. Na ino Norlinda ka o mano ba tomanan a aya pipikiran ka ki. Paningdengabirigin, tero on tai benar, panama ko sarana, ka initondog iyan on so kaporo, so kadag, so kataragendang, mangkano a tiningki. Kena ka benar a dampo tari Nurlindi na, berasi pating ka buso, petumanggadan a kakao ba ka sinagadi a makabemasa mono a pakasakit sa hodoan o mamat sa rawingan a gegetara redi iyan na, edo petari Noram. Diya ka o ba ka den a pepikir ki mangoda i dedalaw. Para pitambinan i nga madait ka gedongan a ino masirog kena. Di ron den a korong ka basa na ko siyola na pendi mapanton na kowig. Bena pagilatan de a sindilen na tego mangoda i dedalaw sa ibo man si panaman. Panaman a kena na magende beautiful na ino panaman ko kakatan so pag-ibig ago so pagmamahal. Mangoda i dedalaw paningdengabirigin. Tero on a kena rekana. Di ko matanggenatan ini kalimo di o di raken mainelap si Potari Norlindo. Aw, iyanan ni Imam. Wataan ka aya ko den a siya rogan ki Potari Norlindi. Panaman a kena na piyakatowa o mai. Iya taya i mangoda i dedalaw. Ino bes miyatoman a kaga i ko magebina. Ya, maana niyan, pegokit sa dedepen a tagina peninamberi sa dong kinataran na. Iya bantayan aken, wato-wato mitepara, wato mindelidigan, ana matotongko pon a montiya di rabi, iyan na, miyagarangan ako na saya ko mipegenong si Potari Norlinda ko periko isiniyo. Aya maana niyan a miniperami sakan, aya oto watande. Di ko matagenatan, o di ko makowa tondog i kayo gedong ko inged a lagid i Norlinda. Iyanan ni Ima. Taan sa ino ba ko ribo na ka. Ama, ama, iyeng ko den a nari a bedola. Pagade, pagari ko aw ka aw. Bebudi salamata.